baju sendalnya, Dek. Udah dipal mbaknya soalnya. Ayo, yang mana? Enggak. Yang mana, Dek? Hmm? Ini apa nih? Pokoknya Sama aja, yang ini aja nggak apa-apa deh. ikan salmonnya di sini. Ini rasa apa? Sama aja. Tapi ikan salmonnya di sini. Sama aja ah. Sama aja nih. Terus kasnya berapa? Kas 66. Sekilo ya. Nih kalian. Yang ini. Yang ini. Mbak, ini aja dong, Mbak. Mbak, berapa? 15. Bisa, Mbak? Ada. Ya, Hah? lewat situ aja pegang ini. Kan kita pulang teman-teman. Ini Sivan udah dapat belum Pak? Ini mana Pak? Mana Pak? Umpan kucing. Enggak. Enggak. Kita pulangnya lewat sini aja teman-teman. Biar Jadi yang di situ dekat, ada orang biar yang gila. dekat. Sivan takut orang gila. Di situ. Kita ngambil belanjaan dulu teman-teman. Mas itu bisa nggak? Lewat sini ya, lewat sini, Iba. Itu banyak orang lewat sini nggak apa-apa. Sebentar dulu. Nyangkut guys. Nah, ngambil belanjaan dulu di sana teman-teman. Ramai. Rame teman-teman, udah ada di sana. Belum di sini. Belum 5. Di sini, Pak. Enggak mau. Ramai teman-teman. Kan kucingnya habis jadi kudu nyebrang-nyebrang teman-teman, ini habis belanja tadi. Kita nyari umpan kucing, kasihan kucingnya kelaparan. Nyari makan dulu kucingnya kayak. Buat makan kucing siapa Pak? Rocky, Mana? Miko, sama apa? Mochi ya? Turun. Biasanya makannya diseling pakai ikan teman-teman, ikannya habis, ikan sayur nggak ada. Ikannya ikan tongkol. Masih ramai. Aku takut. Ayo, ada. Udah yuk. Ayo kita udah. Kita ngambil sayur dulu. Beli sayur ah. Makasih ya. Beli ya. Udah bayar sama dia tadi. Dia pegang. Udah tutup dulu tadi. Udah dulu ya, teman-teman. Jangan lupa